Ok, tutan i update ka tuah ṭhan dingmi cu Chin mino ralzaam pawl Mizoram i an sining kha kan unau Mizo hna nih an chimmi bia kha react ka tuahmi um hi kong he pehtlai in a thar in update ka vun tuah ṭhan lai i pakhatnak ah kan theih dingmi cu Chinmi vialte nih kan theih dingmi cu mi khua ramdang ah kan i um riangmang Mizoram ah ralzaam in refugee in kan i kal riangmang i inn ngeitu hna Mizoram Mizomi hna kan unau hna mitkem le hnahnok i kan ummi khi a taktak ti cun mah hngalh lo zong a si, ninghngal le ziaṭhat lo zong a si, kongkawt zong a si. Cu ruangah cun tutan ka video hi Laimi vialte a hlei in Mizoram a um i khua a sami vialte nih thei hna seh ti ka duh. Cun a hlei in Mizoram ah ralzaam in a kalmi mino vialte nih rak thei u. Vun tuak u law, hlan deuh lio i Mizoram i a rak ummi khua a sami kan u le kha cu chim hau lo ah cheu. Hlan deuh pi in kan unau hna, Mizo hna mithmai zoh bu te i khua rak sami si. Sihmanhsehlaw Min Aung Hlaing nih aana a ting hnu in fawi telak in Mizoram ah ral a zami khua a va sami hna nan nuncan ziaza le nan ṭhutdir kha hika hin kan theih dih. Khika ah Mizoram ah duh paoh le hnanok le mi mitkem in nan va um riangmang i khua nan va sak tikah kan unau Mizo cheukhat nih nan kong tlawmpal tein chim tikah hika lei in kan theih tikah ahohmanh kan lung a ṭha lo. Hi tluk kan ngaihchiat lio ah harnak kan ton lio ah kan unau hna nih hitin maw dah maw an kan ti aw kan ti kan ngaihchia. Sihmanhsehlaw nan nuncan ziaza zoh ṭhan tikah Fihnung zong a si, ninghngal zong a si, mah hngalh lo zong a si, zeṭhat lo zong a si. Vun tuah ko law mi khual khua i um riangmang duh paoh le zalong takin le inn ngeitu hna mithmai zong zoh lo, respect zong pek loin duh paoh in kan tlunlen tikah an mit kan kem ve cu. Hi tu ka chim bang a hlei in Min Aung Hlaing nih aana a ting hnu in Mizoram ah ralzaam in a kalmi mino caah a hlei in ka chim lai. Hi tluk Kawl ralhrang nih a kan tuk, a kan khangh dih, kan khua vialte a khangh dih, a duah dih lio i Kawl ralhrang hmanh doh ve loin Mizoram ah fawi telak in ral i zaam i chungkhat unau ramdang ummi bawmhnak phaisa in zalong tak le ninghngal tak le nuncan ziaza dawh lo khuasak hi mah hngalh lo ninghngal ṭhat lo nuncan ziaza dawh lo a si. Cu ruangah cun a hlei in hi ti ti ka ti tikah hin atu i bia ngaimi nangmah kha na si theng lai lo. Tahchunhnak ah, biakinn ah pastor te nih he chet tiah zudin a ṭhat lo le sualpalhnak kong a kan chim tikah aa pummi le bia a theimi cu zuding lo le miding fel kha an si ko. Sihmanhsehlaw pastor te nih an chim duhmi cu Khrihfabu chung i zu dingmi a fel lomi kong ah an lung a fak, an siaherh, an zaimi si kha ve bantukin tutan ah ka bia a ngaimi pawl hi miṭha le miding le mifel cu nan si men lai nain Tutan i ka chim duhmi cu zeidah a si ti cun a leng i mi vaivuan pawl, mino pawl hi tluk Kawl ralhrang nih a kan duah dih le a kan khangh dih lio i Kawl ralhrang hmanh doh ve lo Mizoram ah ral i zam riangmang khika ah inntek mi hna, ram ngeitu hna upatnak zeihmanh um loin mi mit ke mikhua kan sak hi mah hngalh lo zong a si. Cun next step ah kha bantuk kha khuate lungput si. I general in ka chim le khuate lungput ka ti tikah general in ka chimmi si. Khuate fa le khuapi fa kha ka chim duhmi si lo. Mi tampi, mifim tampi nih research an tuah tikah khuapi chung i misual tampi khi khuate in rami an si ti si. Cucu general in mifim tampi nih research an chuahmi si. Cu ruangah cun Mizoram i ral a zami ninghngal in le sual in ummi pawl kha khuate lungput ngeimi lawng te an si. Cu pinah Kawlram a ṭha lo khuate kan sinak kha khuapi chung Mizoram le ram ṭhangcho kan um tikah khuate lungput kan sinak le kan khuatetnak kha a lang. Cu ruangah cun kan nuncian ziaza dawh lo le kha bantuk tlabul bal lo le Ingsin inn ngei hna mithmai zoh le khuasak hi Khrihfa nun zong a si lo, ninghngal zong a si, mah hngalh lo zong a si. Cu ruangah cun khuapi ah a um ko nain khuapi fa a si ko nain khuate lungput ngeimi zong an um. Cu ruangah kha bantuk mi khua khua ramdang in ninghngal tuk i a tlonglengmi ṭhudirmi kha khuate lungput a ngeimi an si. Khuate fa, khuate lungput ngeimi an si. Cu ruangah cun Laimi vialte Mizoram ummi ralzaam vialte nih rak thei hna, rak thei u ti ka duh. A hlei in Min Aung Hlaing nih aana a ting hnu ah mino tampi siang zong kai khawh a si ti lo, siang kai awk zong a ṭha ti lo, kha bantuk zeihmanh tuah khawh a si lo lio i caan ṭha bik, ralhrang dohnak caan i caan ṭha bik ngeih lio caan i mino nungak tlangval si ko lio i caan ṭha bik hi tluk ngeih lio ko bu i Mizoram ah ral i zam riangmang i khika ah ingsin inn ngei hna mitkem i khua kan sak hi mah hngalh lo zong a si ningzak thil fihnungmi tei a fiakmi zong si a taktak ti cun mi ca bia hngalh a si lo kan chan lio cio ah hi tluk in kan khua kan ram a kan duah a kan khangh kan minung a kan thah lio ralva zam i khika ram i mi mitkem i um kha thil ṭhalo a si. Cu ruangah cun khuate lungput le khuapi lungput kha zeital chim ka duh ti cun khuapi lungput timi cu light up bak kha si ko. Light up timi cu a phan hmasami kha a phaknak te a dir i hnu deuh a phanmi kha hnu ah a um. Cucu US ah khin a fiang. US ahcun line up cang hnu cun tar, upa, ngiakchia, mino, mifim, mirum, mithiam, thiam lo um lo. A phan hmasami kha diar i hiti te khin mah le diarnak cio um. Cucu zei si ti cun kanmah le kan dirhmun cio i ṭha te fek te diar kha a biapi mi si. Mi zeidah ka si, refugee ma ka si, inn ngei dah an si timi kha hmuh i thleidan i mi hmunhma le neya kha va rolh lo ding le va cuh lo ding kha a biapi tuk mi si. Cucu line up khuapi lungput cu si. Khuate lungput timi cu mi hmunhma le neya zong tuak lo, dirhmun le hmunhma zong theih lo i mi dirhmun te hna va dir. Mi hnulei ma ka dir ding si, mi hmailei dah ka dir ding si ti zong theih lo in hawi hnu i rat riangmang, hawi hlan ah hmai bik i dir duh hei ti bantuk. Kha bantuk kha Mizoram lawng zong nan si lo, USA zong ah kan tampi. Cu ruangah USA i motor na vu nga veng nga ti a mawng i hnahnok ngai le mi mit kem ngai ummi khi khuate fa an si. Khuate fa ka ti tikah a minung kha si lo, a khua kha si lo. Khuapi a tlonglengmi zong kha bantuk khuate lungput a ngeimi an tampi. Cu ruangah cun a hlei in Mizoram i ummi ralzaam vialte a hlei in rak thei u. Kha bantuk khuate lungput a ngeimi kha nan ning rak zak seh. Ram thumnak ummi Laimi vialte zong nih a dang zong nih thei hna usih. Mi khua ramdang ah kan i um i inn ngeitu hna, inntek hna, ram ngeitu hna sinah cungah ninghngal tuk le zalong tuk i khuasak hi mah hngalh lo zong si, ninghngal zong a si, kha bantuk kha a ṭha lo. A taktak ti ahcun ramdang kan um i citizen kan ngah zongah ram ngei cu ram ngei an si. Kanmah cio zong America ah kum kua kum hra kan um, citizen ṭha tein kan um asinatein ram ngei pawl kan upat hna nak ding, respect kan pek hna nak ding a tam tuk. Kan dirhmun cio kha kan i theih ding si. Cu ruangah khuapi lungput le khuate lungput ka timi kha khuapi lungput cu line up bak si ko. Cu ruangah cun kanmah Laimi zong US kan phak tikah Mirang tam tuk nih an kan ṭih tuk. Kan umtu, kan khuasak, kan ṭhutdir a yansaing tuk, a hrang tuk kan rak i thei lo. Sihmanhsehlaw kan umnak caan a sau deuh i anmah umtu step kha kan dawi thluahmah i kan umtu kha a hrang lo thluahmah. Sihmanhsehlaw tu tiang ri zong ah hin zohchia le ula ninghngal deuh a tlonglengmi cu khuate fa le khuate lungput a ngeimi kha kan si cu. Cu ruangah Mirang pawl nih an rak kan ṭih tuk. Kha bantuk khan Mizoram i ummi, Mizoram i ralzammi Chinmi tampi khan si lai ti khi tam tuk kaa fiang i zapi hmurka zong a si. Cu ruangah cun a hlei in update tuah ka duh. Kan ram a chia i khika Mizoram ah ram ṭha kan um tikah kan umtu kan hoiher kha kan khuate tuk, kan hran tuk tikah Mah hngalh lo khua kan sak tikah kan unau hna, Mizo hna cheukhat an mit kan kem tuk. Bia kaa khat nih an chim tikah, aw hi tluk kan nih nih ralhrang le harsatnak kan ton lio kan unau Mizo hna nih dah mu hitin in kan ti kan ti kan lung a ṭha lo. Cu ruangah cun fak piin rak tuak u. Tutan ah ka chim duhmi khuapi le khuate si lo. Kan umtu kha a khuate lungput tuk ka timi kha si. Khuapi chungah i um riangmang kha bantuk a nautami khuate lungput a ngeimi kan tam tuk rih fawn. Cu ruangah cun tutan ah ka chimmi khi ahohmanh pumpak si lo, khua le ram zong a si lo, sihmanhsehlaw Laimi vialte huap in kan umtu kan khuasak hi i ralring ko hna usih. Upat awk a tlakmi upat ko hna usih. Thil ṭha tuktuk hna khi va duh in lerh tuk khuasak hi Khrihfa nuncan ziaza zong a si lo. Cu ruangah cun a hmaan tein ka chim keimah pumpak nuncan ziaza zong a si. America na ka phan i a hlei in Mirang mi cu ka thinlung chungah respect ka pek hna. Mah kha mi a ṭhin ci si lo. Zei ruangah aw anmah thawng in an ram ah kan ra i ninghngal tuk in motor ṭhaṭha sang tuk i mawngh in duh paoh in kan um ding si lo ti khi keimah ka nun hrimhrim zong a si. A cheu cu ka USA zong ah si ko. Ninghngal ngai le Mirang pawl zong zei rel lo ka khiar lo hi ti phun i a tlong leng kha bantuk mah hngalh lo si. Cu ruangah cun atu ka video hi Laimi tampi Mizoram ummi a hlei in rak thei dih hna seh ti ka duh. Hi tluk Mizoram ah ralzamnak kan i hman i hehchet tiah fan kawlnak ah kan unau hna Mizo hna hehchet tiah kan hman hna hehchet tiah fan kan kawl kan duh pawngkua kan sa retheih dot nih le dot thum harnak le retheih kan khit hna bu i kan duh paoh in khua kan sak tikah an mit kan kem ve. Khati an mit an kem i bia kaa khat nih an chim tikah hika lei ramdang ummi kan lung sia a rem lo. Cu ruangah cun Min Aung Hlaing nih aana a vun ting hnu i mino a si ko ṭung, nupi fate zong a ngei lomi pasal zong ngeih loin hi tluk Kawl ralhrang nih a kan duah dih le a kan khangh dih lio i Kawl ralhrang hmenh doh loin Mizoram ah fawi telak in ral i zam riangmang i khika ah duh paoh in thil ṭha tuk i hruk i zalong tuk i um hi mah hngalh lo zong si ningzak zong si cu ruang cun a hlei in mino tampi kiar u kan ram ca raldohnak ah i tel u. Hi tluk kan ram ah siang kai khawh zong a si ti lo, zung kai khawh zong si ti lo, zeihmanh tuah awk um lo lio i hi tluk mino ca rian zong ṭuan khawh a si lo lio ah raldohnak ah caan ṭha bik golden chan bantuk a si lio i ral i zam riangmang i Mizoram kan unau hna sinah mi hnahnawhnak le mi mitkem i khua kan sak khi ningzak tuk a si lo ma, ngol a za cang lo ma. Cun upa deuh pawl zong nih fakpi in hi kong hi kan ruah caan a za lo ma. Khika ah thil ṭha tuk le lerh tuk le anmah khuami ram ngei lo khuami ram ngeitu hna upat lo i khuasak hi ninghngal zong a si lo ma ti kha tuzan caan ah vun chim ka duh. Hi kong he pehtlai in keimah pumpak zong ramdang ah tampi caan saupi khua sa vemi ka si ka hmuhtonmi chung zong in ka chimmi si. Cu ruangah Mizoram kan unau kong he pehtlai zong in keimah zong nih hlanpi ah ka chim cangmi um. Cucu video zong cu zoh na duh cun a tangah ka rak link chih lai i kan unau Mizo pawl zong hlanlio harnak tampi a rak tong vemi dohthlennak ah fak taktak in a rak i telmi upat awk tlak an si. Caan tampi khuachak kannih Chin Laimi aa timi zong tampi a kan bawm, a kan dirkamhmi an si. Sihmanhsehlaw tutan ah kannih nih fawi tuk in ral kan i zaam i chan a ṭha cang kan ti i ramthumnak ummi unau chungkhat bawmhnak in khika ah thil ṭha tuk le sang tuk in le ninghngal tuk kan tlon len ahcun hihi Khrihfa nuncan ziaza he zong aa tlak lo i kan tuah dingmi zong a si lo. Cun ramdang kaa dangdang ummi Laimi vialte zong thei hna usih. Kan khuate lungput tuk rih a cheu tampi cu. Inn ṭha tukmi kan sining nih phak loin inn ṭha tuk le motor ṭha tuk le thil ṭha tuk Mirang pawl mitkem le Mirang pawl hnahchuah awk tlak tiangin khua a sami zong kan um. Cu ruang kan motor mawngh, kan umtu kan hoiher, kan lungput a cheu cu khuate lungput tam tuk kan ngei. Khuate ka ti lengmang mi kha tu ka chim bantukin general in ka chimmi si. Kha bantuk mah le dirhmun zawn i theih lo i mi dirhmun te hna fawi tuk in cuh le rolh le mi dirhmun ah diar a duhmi hawi hnu bik ah a phan i hawi hmai bik i diar a duhmi kha khuate lungput ka timi si. Cu ruangah khuapi i misual paohpaoh khi research an tuah tikah khuate a rami an si an ti. Cu ruangah general in ka chimmi si. Kha bantuk lungput kha khuate lungput si. Kha bantuk kha cu ngol cang hna si ti kha tutan ah vun chim ka duhmi si. Zeipaoh siseh kan bia a hleih deuh sual si zongah fakpi in siaherhnak le zawnruahnak in ka duhmi le ka chim vemi si caah i theithiam hna sehlaw a hlei in pumpak a si lo, khua le pengtlang a si bak lo. Zapi cio nih kan dirhmun te hi i lonh loin kanmah le kan zawn khan cio ah dir khawh le um khawh hi thil ṭha bik si. Kan unau Mizo hna zong nih an kan dawt peng ko. Kanmah tu hi ninghngal le lo le mah hngal te um i kan dirnak hmun zawn te um cio tu kha biapi mi si. Kan dir lonak hmun i kan va dir i mi hmunhma le ne-ya kha a caan lopi le a zawn khan lopi kan lonh hna tik ahohmanh nih cucu kanmah zong nih kan duh ve ding si lo. Kan unau Mizo hna khi khiti khin kan ram ah phu dir in khua sa ve hna selaw kan duh nemmam ve lai lo. Heh tiah kan ti ve hna ding si. Cu ruang cun a hlei in tutan i ka chim duhmi cu Kanmah Laimi hrimhrim hi a tam deuh kan palh. Cu ruangah mikhual khua i ralzaam ummi kan si cun kan dirhmun kha thei bu tein a um ve hna sih ti ka duhnak si. A hlei sualmi ka palh sualmi um ahcun i ngaithiam cio hna sih. A biapi bikmi cu kan dirhmun cio hi khoika kan phaknak paoh ah hngal peng hna sih ti kha vun chim pah buin ka bia ka donghter. Thank you for watching.